Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon ia attamni koborrangona rimchaksoa. Attamni bakoba an·ching adita koborrangko kan·dike kan·dike knaarangtaina. Scholarship-rangko antignini gisepon on·china gita HYC dol dabianiko dakangaha inenba paragataha. 2022 aro 23 bilsini post matric scholarship-rangko chatro chatrirangna on·kujaengani gimin Sombar salo jingjengatna manchianiko Hynniewtrep Youth Council, HYC, Sombar salon ra·galatpilaha indiba scholarship-ni tangka paisarangko mamung sorkarianiko man·soahani gimin chatro chatrirangna antignini gisepon scholarship-rangko on·china a·dok sorkario dabiangskaha ine paragataha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderang baksa aganprakanirangko dakangengon a·dokni college aro uandake university-rango tribal chatro chatrirangna 80% biaprangko kangchina gitaba uamang sorkario dabiangaha ine HYC aro uandake North Eastern Hills University Student Union, NEHUSU-ni dilgiparang paragataha. College aro uandake university-rango admission-ko ra·na gita higher secondary porikka mangmangde cholijaha aro uandake Common University Entrance Test, CUET-ko sena nangtelengahani gimin a·dok sorkari tribal chatro chatrirangna simsak nirokbataniko on·na nanga inenba HYC aro NEHUSU paragataha. Meghalaya a·dokni chatro chatrirangkoba tangdoatna gita CUET aro uandake NET gita dakgipa porikkarangna a·dok coaching center-rangko kulichina gitaba HYC aro uandake NEHUSU dolrang a·dok sorkario dabiangaha ine paragataha. A·doko porikka sechakgipa center-rang chu·ongjani a·sel dingtang dingtang porikkarangko segipa chatro chatrirang neng·nikanirangko chagrongna nangtokenga ine janapatangengon Shillongosan ong·aigija a·dokni pilak district headquarter-rangon CUET aro gipin gipin porikkani center-rangkoba kulichina gita HYC aro NEHUSU dolrang dabiangaha. Chatro chatrirangni post matric scholarship-rangko an·tangtangni gisepo on·na. Chatro chatrirangni post matric scholarship-rangko antignini gisepo on·na man·jagenchim ong·ode ia dolrang bilakbate sorkarini kosako jingjengatgen inenba mikrakataniko on·angaha. Niamgri chalaenggipa ita karkanarangko chipatchina gita dabitoka inenba paragataha. West Garo Hills ajani Rajabala jolrango niamgri ita sogipa karkanarangko chalaiani a·sel songni nokni manderang neng·nikanirangko man·tokenga ine matnangatenba ia niamgri chalaenggipa ita karkanarangko chipchina gita West Garo Hills ajani Deputy Commissioner-na didiataha ine paragataha. West Garo Hills ajani Deputy Commissioner-na badi ka·doanggipani gita Rajabala Police Station-ni ning·o donggipa dingtang dingtang biaprang ba songrang jekai Sakmal, Ramjongre, Gurban, Singwilgre, Silkata, Karigan aro uandake Soribari songrango dam 70-na baten ia ita sogipa karkanarangko niamgri chalaitokengachim ine nikna gita man·gen. Ia ita karkanarangko Forest aro uandake Environment Ministry-ni dongimin niamrangko pe·e olakkichakram manderangni nokrang, chiring chibisikrang aro uandakgipa biaprangoni meter 5-oni meter 100-ni ning·on chalaitokenga aro ia ita karkana damsaoni damgipinona komibioba meter 1 chel·grikna nanga inenba dongimin niamrangkoba manijaenga ine Rajabala jolo songdoenggipa manderang paragataha ine koborna segrataha. Ia ita karkanarangko niamgri chalaiani a·sel balwarang moila ong·tokatako man·engan baksanaba ita karkanarangko rikna gita niamgri bolrangko den·enga aro a·rangko binigatenga inenba jolo songdoenggipa manderang paragataha ine segrataha. Ita karkanarangna dal·dalgipa bolrangko saruengani a·sel rama jal·angrangba nosto ong·atako man·tokengaha ine janapatangengon ia ita karkanarangko niamgri bi·sarangkoba kam ka·atenga ine Rajabala jolni manderang West Garo Hills ajani Deputy Commissioner-na badi ka·doataha ine janapataha. Ia jolrango ita karkanarangko niamgri chalaianichi NGT, MSPCP, Child Labour Act aro uandakgipa dingtang dingtang niamrangko pe·a ga·akenga ine janapatangengon ia jolrango niamgri chalaenggipa ita karkanarangko ta·raken chipatchina gita jolo songdoenggipa manderang West Garo Hills ajani Deputy Commissioner-ko didiataha ine paragataha. Officer-rangni uiatani gitade ita karkanarangko chalaiengon manderangni dongchakgipa biaprangoni komibioba meter 300 chel·na nanga. Skul ba health center-rangoni komibioba meter 500 chel·na nanga. Ita karkana damsaoni damgipinona komibioba meter 500 chel·grikna nanga. Chiring chibisikrangoni komibioba meter 500 chel·na nanga. Ge·aganio jakkalenggipa a·a ong·na nangja aro State Pollution Control Board-oniko NOC aro gipin certificate-rangkoba ra·chengna nangachim inenba koborna segataniko nikna gita man·angaha. Arizona Desert-o hot air balloon crash ong·ani chi sakbri manderang sina gita nanga aro saksa saknatbeanirangko man·angaha ine parakataha. Ia obostan batanggipa mejal Robibar salni bako ong·angaha ine nikna gita man·soaha. Jeon ia hot air balloon-o gadoenggipa sakbride siaha aro saksa namen saknatbeanirangko man·angaha ine nikna gita man·angaha. Ia sal somairango manderang an·tangtangni kusina dingtang dingtang dakgipa an·senganirangko aro an·senge roanirangko nikna gita man·gen. Indake ong·genchim ong·oba basakobade indake an·tangtangni an·senganina jedakgipa kamrangko ka·engon indakgipa a·sel obosta ong·aona sokangskaniko nikna gita man·gen. Chong·motan ia sakbri ba sakbonga manderangba hot air balloon-o uamang kusi ong·anirangko dakna gita an·senge roengachim, indiba ia hot air balloon-ara maiba dake crash ong·enba a·ona ga·akonaha aro sakbri manderangde sina gita nangaha aro saksa saknatbeanirangko man·aha inenba koborna janapataha. Pakistan a·songo IED boma rongsa bretani chi sakbonga sipai dolrang so·otaniko man·na gita nangaha ine parakataha. Iani bidingo local media reporter-ni koborna segate parakatanirangko nikna gita man·soani gitade, ia obostan Pakistan a·songni ning·o donggipa damsa Balochistan minggipa province-o ong·angaha inenba nikna gita man·aha. Koborna segatatani gitade IED bomako rama a·samo ma·sina man·gijagipa bobilrang donaha ine nikna gita man·aha. Jeon ia dongipa a·samko security personnel-rangni garirang re·angengachim. Unomitingsa ia IED boma rongsa bretaha jeon sakbonga sipai dolrang so·otaniko man·angaha inenba koborna parakataha. Ia video-ni kan·dikgipa koborrang iano matchotaha ripengrang, nisoani knasoni sakantikon mitela.